Килти хушма хуҫалӑха аталантаракансем кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫме пултараҫҫӗ. Кун пирки калакан хушӑва Раҫҫей Правительстви кӑларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче яваплӑ ведомствӑна ял ҫыннине пулӑшмалли йӗркене туса хатӗрлеме хушнӑ. Ку тӗлӗшпе ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Кун пирки пире тӗплӗнрех ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каласа кӑтартрӗ. Килти хушма хуҫалӑха тытса пыракансем патшалӑх хӑйсене тимлӗх уйӑрасса тахҫанах кӗтнӗ. Эпир те сӗт, аш-какай, пахча ҫимӗҫ туса илетпӗр. Тӑкакӗсем пирӗн те сахал мар. Пулӑшӑва вара фермерсем, ял хуҫалӑх предприятийӗсем кӑна тивӗҫеҫҫӗ. Ял ҫынни ҫапла калани ӑнланмалла, тет Сергей Артамонов министр. Килти хушма хуҫалӑхсенче пирӗн паян питӗ нумай продукци туса илӗҫ. 54% сӗт тепӗр, 35% какай, ҫӑмарта, пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми тата ытти те. Ҫавӑнпа кӑҫалтан ҫак килти хушма хуҫалӑхсене самозанятый пек регистрироваться тусан пӗтӗм патшалӑх пулӑшӑвӗ хуҫалӑхсене мӗн пур вӗсем валли тивӗҫ пулать. Калӑпӑр, килте хушма хуҫалӑхсенче ҫӗрулми туса илнӗшӗн пахча ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт туса илсен ҫак тӑкакӗсене патшалӑх саплаштара пуҫлать кӑҫалтан. Кунта ӗнтӗ пирӗн вӗренмелле халь хучӗсене пуҫтарса пымалла. Халь ҫӗнӗ пӗрте эпир тӗш тырӑ илме пултарнӑ кил умне сутма килсен чексӗр те эпир. Кам утӑ улӑм илме пултарать. Ҫӗрулми туса илме тӗрлӗ хими, жукран сапмалли им-ҫам е вӑрлӑх, мӗнле тӑкаксем пур, ҫаксене веҫ пуҫтарса пыма вӗренмелле пирӗн. Вара ҫак ҫак тӑкаксене республикӑн ставка йышӑнать те, ҫак тӑкаксене кӑҫалтан саплаштарма пуҫлать. Ял хуҫалӑх министерстви халӗ шӑпах пулӑшу кӳмелли тытӑма хатӗрлес тӗлӗшпе ӗҫлет. Районсене тухса ҫӳренӗ май халӑха ҫак ҫӗнӗлӗх пирки тӗплӗнрех ӑнлантарать. Килти хушма хуҫалӑхсене тӗрев панин усси пуласса шанаҫҫӗ правительствӑра. Сӑмах май, ӗне усракансене республикӑра икӗ ҫул хушши субсидипе тивӗҫтерчӗҫ. Ҫакӑ килти хушма хуҫалӑхсенче выльӑх йышне сыхласа хӑварма май панӑ. Эпир пӗлтӗр ӗне тытакан, ӗне выльӑх тытакансене пурне те ҫак ӗне тытнӑшӑн укҫа панӑ пулсан, кӑҫалтан ҫак патшалӑх пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ самозанятыйсем кӑна. Но патшалӑх пулӑшӑвӗ пысӑкрах пулать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, пӗлтӗр 2 000 ҫурӑ пулнӑ пулсан, кӑҫал 8 000 патне пулать. Унсӑр пуҫне кам ӗне выльӑх шутне ӳстерес тесе шутлать, или камӑн ӗни вообще ҫук, ӗне илес тесе шутлать, патшалӑх 100% таран ҫак тӑкакӗсене саплаштарма пултарать. Урӑхла каласан, ӗне илсе парать патшалӑх паянхи кун, ну вот ҫавӑн пек пулать. Кунта ӗнене виҫӗ ҫул хушши сутма юрамасть только, ҫак тӗп услови пулать. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх техники туянакансен тӑкакӗсене саплаштарӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвне хурт-хӑмӑр ӗрчетекенсем те тивӗҫме пултараҫҫӗ. Вӗлле илсен, рамкӑсем, тӗрлӗ им-ҫам, медогонкӑсем тата ыттине илсен, вӗсен те тӑкакӗсене саплаштарӑп ун пекки виҫӗ пине яхӑн хурт тытакан ҫын республикӑра. Ну, тата ытти те кашни, кашни хушма хуҫалӑх патшалӑх пулӑшӑвне илме пултарать. Ну, тепре палӑртса хӑварап, самозанятый пек регистрироваться тумалла. Ку ҫӗнӗлӗхрен хӑрама кирлӗ мар. Налук тӳлемелле паллах, анчах ун виҫи пӗчӗк. Пулӑшӑвӗ вара самай пысӑкрах пулать, теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.